Willkommen, meine Kameraden. Zurück bei Forts. Wieder mit dem lieben Manu. Guten Tag. Und wir starten wieder rein in den nächsten Lost. Haha, kinners. Sag niemals nie. Oh, Upgrade Station is schon. Nix, niemals nie. Das wird nix. Die nächsten 10 Folgen wird es immer so ausschauen, dass du gewinnst. Na, weil ich muss meine Strategie anpassen. Ja, und jeder Zuschauer schaut mir dann ungefähr so an, so: „Alter, was macht denn der Lolli da?“ Und ich dann so: „Macht das besser, Arschlöcher.“ Ja. Jeder Zuschauer dann so: „Das schaffen wir.“ Challenge accepted. Nice. Macht's es besser, lad's es auf YouTube hoch und verlinkt's mich. Okay. Thanks. Sag mal, hast du schon wieder geschossen? Na. Vielleicht ein bisschen. Vielleicht ein bisschen. Das mag Papa nicht. Aber Papa macht das gut. Da, schau mal. Hallo. Nein, für den Papa. Wieder das richtige Material nehmen. Das is auch noch irgendwas, ich verklang mich dann oft im Material. Mit dem, wo ich bau, weißt schon? Ich wähl aus Versehen das Falsche aus. Aha. Du kannst aber mit Rechtsklick jederzeit löschen, gell? Was? Rechtsklick auf ein Ding löschen. So, Kinder, Umbau. Wieder was gelernt. So, ja, wart, das war klar. Ja, zum Beispiel haben wir schon wieder verbaut. Sagt uns das, man lernt nie aus. Ja, selbst als Schreiner, was? Schreiner? Eher nicht. Ich bin kein Schreiner. Ich wollt grad sagen, das bist du nicht. Manuel bewies auch im Unterricht handwerkliches Geschick. What? Und alle Leute so: „What?“ What the fuck? So. Ich glaub, ich muss dich gleich ein bisschen ärgern. Find ich gut, danke. Geh mir nicht am Piss. Versuch war's wert. Mal mit Zusatz, ja, da hätt man Zusatzminen. Aber nö. Nee, du. Nee, du heute nicht. Weißt du, was auch noch mein Riesenproblem ist? Ich schaff's in der Zeit, wo du keine Ahnung was machst, nicht mal ansatzweise, dass ich zu dir um mich schau und schau, was du baust. Ich bin dann so im, weißt schon, im Loch. I know what you mean. So im Tunnel, dass ich definitiv nicht die Zeit hab, dass ich dir die ganze Zeit beim Bau zuschaue. Das, glaub ich, ist auch noch ein riesiges Problem, was ich hab. Na. Oh, Gott sei Dank. Ach, Leute. Fuck, das war schlecht, das war schlecht. Das war mehr wie schlecht. Hoppala. Das war scheiße. So, okay. Das heißt, ich soll da amol beginne. Uhuhuhu, das wird ganz schön eng, du. Jetzt geht das schon wieder los. Ja, ich kann das net die ganze Zeit, ich kann net irgendwie die ganze Zeit Kacka mache. Ah, Ernst auf Ernst, da macht's schon Spaß. Aber bitte net ganz so stark. Okay. Sei etwas fair zu mir. Ich mein, du willst es doch auch, du willst doch auch Spaß haben mit mir, Mani. Mal schaue, ja. Gott, die hat schon wieder Buxen voll, wenn der kommt. Oh Gott, was ist denn da herum? Oh. Oh. Warum, vor was hast Angst? Oh! Und dass ich bei dir schon wieder Fressen krieg. Keine Sorge. Okay. Oh. Logisch. Wie machst du das, dass die immer so akkurat abgewehrt werden? Ich versteh das net. Einfach nur Flak aufstellen. Macht die Flak das automatisch? Yep. Na, als ob. Doch. Boah, Brudi. Probier's einfach. Net ganz. Wo ist eigentlich mein Maschinengewehr hin? Wo hast du mein Maschinengewehr hin? I don't know. Komm, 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 du kommst durch. Fuck! Ich glaub, das ist e undankbare Map für Mörser? Ja. Ist es auch. Verdammt. Gut, das macht jetzt net so viel, da ist nix. Hab ich getroffen? Ja. Okay. Wie hast du immer genügend Platz für deine Waffen? Ich bin jetzt behindert für sowas. Schau, da hebt mein Maschinchen, oder? Oh. So. Ach, Leute. Wenn ich nur so gut wär wie der kleine Mani. Ja, ich hab ein paar Stunden Vorsprung. Das ist gigantisch, der Moment. Am Arsch. Sechs ei, die nutzt dir nix mehr. Du hältst jetzt deinen Schnauz! Okay. Warum kann ich die da jetzt net hiebau? Meine Fresse. Abwarten und Tee trinken. Ja, das machst aber du nur bei mir, das machst du nur. Na, stimmt nicht. Halt, stopp! Leck mir am Sack. So nicht, mein Freund. Leck mich am Sack. Das war jetzt vielleicht gemein, aber ist so. Ich hab diesmal aa meine Hausaufgaben gemacht. E bissel zumindest. Na dann. Dann kann ja gar nix schief gehn, du. Du, das sag ich dir. Bum, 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 bum. Halt, stopp. Ich mag aber net aufhören, ganz ehrlich. Ich krieg sowieso jetzt dann gleich wieder uff Fressen und weiß net wie. Gib Ruh jetzt. Oh Gott. Und lass mich einmal e kurzes Erfolgserlebnis feiern. E kurzes Hallo, Erfolgserlebnis. Was hast du an Erfolgserlebnis net verstanden? Also das. Hallo! Digga, du bist net ganz sauber. Wieso denn? Ich hab nix gemacht. Was baust du da oben eigentlich so klaa? Fuck. Ja, geh weg. Da hängt durchs. Ach du Scheiße. Ja. Kinder, so verbaut man sich den ganzen Platz, dass man keine Waffen mehr bauen kann. Ich kann gar nix mehr bauen. Ich bin destruktiv grad e bissel. Hallo! Jetzt, wenn's dann net glaubst, ich fahr jetzt dann zu dir heim und hau dir in den Arsch. In den Lockerten, ich sag das. Ich wollt grad bei dir reparieren. Ach Gottchen. Hallo, es reicht. Na, tut's net, weil ich noch aber en minimalsten Schaden an dir mach, den was mir du dann viermal und fünfmal wieder zurücktaust. Ich muss mir definitiv noch e paar Tutorials anschauen, das ist unglaublich. Meinst? Ja. Okay. Hoppala, das war jetzt auch schon wieder totaler Müll. Oh, das war auch Müll, was ich grad gemacht hab. Aber das geht noch. Ach du. Hallo. Ja, ja, bissel. So, was kann ich jetzt noch machen? Kann ich irgendwie was bauen, was noch so richtig, wo so richtig anfängt zum Blähen oder so? Nein, eigentlich net. Wie heißt jetzt das? Was war das? Das war die zweite gelbe Kanone. Was baust du jetzt da für e Teil? Jetzt wollen wir noch mal erkundigen. Jetzt, da kommt schon wieder was. Das heißt Kanone. Na, das, wo meine Angriffe immer so schön abwehrt von der Plasmalaser. Flak. Bringt dir nix. Flak. In dem Fall bringt's dir nix. Nein, in dem Fall bin ich jetzt gefickt und kann eigentlich gar nix mehr tun. Das ist richtig. Uff. Ich kann jetzt eigentlich auf meinen Tod warten. Schau mal, meine ich e wenig zu. So, Kinder. Ihr erhaltet wieder mal eine Lehrstunde, wie man's in Forz nicht macht. Ich bin vorher noch nicht fertig. Ja. Ja, mein Gott, lass den Jungen doch machen. Er hat Spaß an seiner Arbeit, du kleiner Pisser. Und na schau, na schau, ich hab nicht einmal mehr Waffen. Nix? Gar nix. Ich hab mir's so verbaut, dass ich nimmer bauen kann. Ich müsst jetzt wieder alles aufbauen. Ja, mach doch. Wie sagt man immer so schön, nie aufgeben. Never surrender, gell? Und dann kommt die nächste Kanone und dann macht's Kadisch. Und der Manuel so. Möglich. Vielleicht mach ich auch ein paar Tests. Du kannst mich mal. Das ist gewollte Tötung hinauszögern. Weißt du, wie man sowas nennt? Tierquälerei. Ah, Tierquälerei sind wir schon. Ja. Du bist mein Quäler, ich bin dein Tier, was? Okay. Geh, bau das auf. Kann ich nicht irgendwas noch da, irgendein Müll oder so? Wieso Müll? Ja, ich versuch grad irgend... Hallo? Nein. Ich versuch das grad noch irgendwie zum Retten. Bist du grad zusammengebrochen? Nein. Nein, ich bin net von Stuhl gefallen, ich sitz noch. So hab ich's jetzt aa net gemoant. Du hast da net einmal ein Kämmerchen, das wo offen war. Ich? Na. Sag mal, bist du behindert? Warum komm ich da net durch? Und warum ist das schwarz? Und warum sniperst du meinen Sniper? Weil ich's, ja. Ui, weil ich's kann. Ah! Okay, das ist die. Mal gucken, wo's die andere bringt. Oh nein, bitte nicht, oh nein, bitte nicht, oh nein, bitte nicht, oh nein, bitte nicht, oh nein, bitte nicht. Oh, das dauert noch. Er hat schon wieder irgendwas ausgefahren. Er hat schon wieder, na, er hat schon wieder irgendwas. Nein, ich hab doch das erspart. Oh, okay. Lol. Hallo? Hallo. Was du kannst, kann ich schon lang. Geht das ein bissel schneller? Was bringt das? Bringt mir aa nix. Ich bin voll. Ja, hallo. Das ist meine Waffen, die wo ich testen mag. Ich hab mir vielleicht ist da noch irgendwas, weil da raucht so komisch. Ja. Das hat seine Gründe. Hallo. Hallo. So, jetzt komm. Ich will nur den großen Dicken ärgern. Was? Na, wart, gib mir noch mal 4 Sekunden. Ja, die kriegst. Oh, verdammt, wart, gib mir mehr Sekunden. Die kriegst du. Gleich darfst. Gleich darfst. Okay. Okay. Ich mag nur noch was ausprobieren. Schnittchen! Oh, verdammt. Wo ist das Zeug und warum kannst du nicht mal... Was war das? Plasmakanone. Oh Gott, bei mir brennt alles. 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 Wie machst du das, ohne dass du deine komischen Vorrichtungen brauchst? Wenn du dann die Wiederholung anschaust, siehst du's. Ja, halt die Schnauze. Ah! Fuck, Energie ist gut. Oh! Hat sie wenigstens selber erwischt? Nicht? Okay, ist gut. Nein, ich glaub nicht. Jetzt komm, jetzt bringen wir's zu Ende. Hoffe ich. Uh. Oh, schwer am Richten, schwer am Richten, schwer am Richten. Ah. I understand. Au. Okay, ich hab ja Zeit. Ja gut, vielleicht dann nimmer so extrem. Ja, nein, überhaupt nicht. Kann man das da noch? Okay, das da vielleicht noch? Aua! Was denn? Kannst du bitte mit solchen Sachen... Hallo! Kannst du bitte mit solchen Sachen aufhören? Mit was genau? Mit dem! Endlich! So. Ein weiterer glorreicher Sieg. Weißt du, wie die nächsten 10, ja, weißt du, wie die nächsten 10 Folgen ausschauen? Genauso. Ist nur wegen dir. Ich Hoffe net. Weil sunst ändert i mei Strategie e bissel ab. Weil die is grad sehr einseitig. Pisser. Gut, ich hoff, enk hat's zumindest gefallen. Ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Und bleibt bei mir. Hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüssi. Lebet wohl.